Great morning, students. I hope all are fine and safe at your home. Today we will start GK book chapter number 38. Let's start. Bird 1. Plants and animals. पौधे और जानवर. Look at the birds and name them with the help of the given clues. पक्षियों को देखें और दिए गए सुराग की मदद से उनके नाम लिखें. यू में यूज द हेल्प बॉक्स. आप हेल्प बॉक्स का उपयोग कर सकते हैं. यू सी फर्स्ट नंबर इज 8 इज द रेयरेस्ट एंड ऑल्सो वन ऑफ द हैवीएस्ट बर्ड ऑफ प्रे वेटिंग 9 to 12 kg. यह सबसे दुर्लभ और शिकार के सबसे भारी पक्षियों में से एक है जिसका वजन कितना है 9 से 12 किलोग्राम. दिस बर्ड नेम इज एंडेन कॉन्डोर. स्पेलिंग इज ANDEANCONDOR. Second number is this bird has the longest wingspan between 8 feet 11 feet. इस पक्षी के सबसे लंबे पंख होते हैं जिनकी लंबाई क्या है 8 फीट से 11 फीट के बीच होती है. Albert's Rose. This bird name is Albert Rose. Spelling is ALBATROSS. And third number is this largest living bird is up to 9 feet tall and weighs up to 150 kg. यह सबसे बड़ा जीवित पक्षी 9 फीट मीन्स 9 फीट लंबा है और इसका वजन 150-150 किलोग्राम तक है. दिस बर्ड नेम इज ऑस्ट्रिच. स्पेलिंग इज OSTRICH. Ostrich. Fourth number is 8 is the strongest bird of prey. यह शिकार का सबसे मजबूत पक्षी है. 8 is capable of hunting and killing. यह शिकार और हत्या करने में सक्षम है. This bird name is harpy eagle. Spelling is HARPYEAGLE. Eagle. Fifth number is this is the smallest bird that measures 3 to 4 inch. यह सबसे छोटा पक्षी है. जब हम इसे मापते हैं तो यह 3 से 4 इंच ही है. ह्यूमन बर्ड. स्पेलिंग इज HUMMINBIRD. ह्यूमन बर्ड. 6 number is 8 is the tallest flying bird. An adult male can stand to a height of almost 6 feet. यह सबसे ऊंची उड़ान भरने वाला पक्षी है. यह एक वयस्क पुरुष जो लगभग 6 फीट की ऊंचाई तक खड़ा होता है ये उसकी तरह 6 फीट ऊंचाई तक खड़ा हो सकता है. सारस क्रेन. दिस बर्ड नेम इज सारस क्रेन. स्पेलिंग इज SARUSCRANE. Seventh number is 8 is the most dangerous of all birds. यह सभी पक्षियों में सबसे खतरनाक है. It kicks its vitamin casing massive bleeding. यह अपने शिकार को बड़े पैमाने पर लहूलुहान कर सकता है. दिस बर्ड नेम इज कैसवोवेरी. स्पेलिंग इज CASSOWARY. 8th number is it can stay out on the sea either soaring or floating and the water for 3 to 10 years. यह समुंदर पर बाहर रह सकता है या तो पानी में 3 से 10 साल तक
तैरता ही रहता है. This bird name is Sooty Tree. Spelling is Sootyter. And students, this chapter do feel and learn also. Thank you. Have a nice day.